jilatan kucing tidak membatalkan wudhu. Menurut ulama, ada satu hadis yang menceritakan bahwa Nabi Muhammad pernah membiarkan seekor kucing minum di air yang Nabi gunakan untuk berwudhu. Hadis ini menunjukkan bahwa Nabi Muhammad tidak menganggap air liur kucing sebagai najis. Dengan demikian, jika kaki atau tanganmu dijilat kucing, tidak menjadi najis dan membatalkan wudhu atau sholatnya. Namun jika merasa jijik dan ingin berwudhu kembali, maka hal tersebut tidak dilarang.